Bueno, vamos con la tercera parte del Toyota Corolla, pues. Como se pudieron dar cuenta, de aquel lado la tuerca estaba floja, ¿va? Bueno, ese no solo es el problema. Vea usted a veces la mala calidad del repuesto, por eso siempre yo recomiendo partes de Napa o Olympic. Oiga el sonido que le hace, pues. Oye eso. Oiga. Y ese sonido se parece al problema de los stroke mount, la base de arriba del amortiguador. Cuando el señor se detiene y gira, maestro, un poquito como a la derecha o izquierda, empieza a hacer ese sonido. Pero ya desmontamos nosotros los amortiguadores para poder darnos cuenta si en realidad el problema estaba arriba, pero no es ahí. El cliente aquí lo tenemos enfrente viendo. Entonces, dele ahí, Giovanni. El problema acá son los bushings de mala calidad. Oiga, no es el hierro el problema, no señor. Como le expliqué yo al señor, acá el problema son los bushings. Ahí está el problema, mire. Se oye como que se va a partir, mire, ahí está, mire. Siéntalo. Jale la sillita y su tacita de café ahí, mire. Y póngale atención a ese problema. Mire, así que si usted ha cambiado lower control arm y tiene ese mismo problema, váyase inmediatamente con su mecánico de confianza o a su taller donde le hicieron el trabajo. O si no, véngase acá con nosotros, que nosotros con mucho gusto le vamos a hacer un buen trabajo garantizado. 240-354-8897. Bueno.